Takhurok nai tongdi norok, bo apple, obo ani dada ni bwsajwk. Bazar ni o apple no paimani prai 15 theke 20 din wngthaka, tabuk boni kuno effect wngya. Same to same bazar o jebhabe ang paitukha bazar ni, omo haino same to same tongkhu. Tamoni karne mo nosto wngya, non thani ang kisa phunuknai. Tasingo omoni ekta demo khlaikha, dada ni mobile o video recording khai. Tabuk tei kaisa tongo, obono bo ang phunukphinai. Kaplo mobile romla video karo, thik he? Naidi norok nai tongdi. Tak o apple tangwi nosto wngya. Obo nosto wngya wngmani karon wngkha obono je obo mombati bai obo khaijak. Naidi, kaham khe naidi. Thoda dur karo camera. Teisa hachal khaidi, Pablo. Obo ma khe rokha khe naidi, obo je mombati manwi tongo, ei je mombati ongkhorwi tongo, oboni karonwi o apple rok doi nosto wngya. Tar mane obo saka tei bono ekta mombati ni ekta chemical, ja jaga bono haikhe supogwi rijakha, supogma pore bono taisa tisajakha. Amoni pore hwnkhe borok ekta polish, polish rwui bono kwchwng khaiwi bazaro sell khaina bagwi tikhlaikha. Chwng sob somoi mokolo nojor rio je bomo naithok, bomo chwng wngkha kwchwng, bomo naithok kuk, bo manwi glass rwkuk. Phol fogra paithani bo chwng amai kheno chwng nai pailaio, kintu ei je naithok, a naithokni uklogo onek kisu rohoiso tongo, aboni bagwino nong thani koinai naithok hwnwi norok kuno din phano a manwi rokno pai ta chadi. Jodi bo chai tongkha khe, cherairokno chanani eba nije chanani phano swkang abono suwi, kaham khe suwi, ramani yagulo bono bukur khugwi chanani khlaibaidi. Tamo khe obo belai kheno bisakto chemical. Ani thani science lab kwrwi eba khe ba je omo kuno ekta chemical bono test khai norokno phunukna bagwi ani thani kwrwi, naidi, norok kaham khe naidi. Ei jani yago obo jotto tabuk mombati. Pura mombati. Ang ek somoi rogo ang YouTube rogo nugo, Facebook rogo nugo, ang koi phuya. Kintu tini ang mokol baithang, sak baithang ang obono paiwi phaidi nai nai kheno test khai hinwi. Ang 20 din, pakka 20 din kaya phano 15 din la laikha, 18, 17, 18, 19, o tinta din ni bising khopjago o apple, aswk din kwcham kha, tobo tak porjonto kisu wngya. Mane mungsa phano buni aro spot kwrwi, tamoni karone kwrwi, abono ang test khaina bagwino.